Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Somes'te tatildeyiz. İzmir'den Kırcaali, Bulgaristan Kırcaali'ye geldik. Cebel köyümüze. Şimdi oradan da Bansko'ya gidiyoruz. Bulgaristan'ın en ünlü kayak merkezlerinden bir tanesi. Bansko. Çıktık yola. Yol durumu iyi. Bol bol kar var. Sakin sakin gidiyoruz. Dikkatli bir şekilde. Bol bol kayak yapacağız. Bakalım. Ne dersin Miray? Evet. Evet. Miray kayak yapacak. Biz Miray'la gezeceğiz. 4 gün tatilimiz var arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşacağız. Ne izlenimimiz var, ne göreceğiz. Yukarıdan gelen araçlarda kar var. Bakın arkadaşlar, demir yolda yan tarafta. Bu demir yolu rayları dar. Buraya göre özel bir tren var muhtemelen. Yani standart dışı bir demir yolu. Ufak bir tren yolu ama çalışıp çalışmadığını bilmiyorum, hiç görmedik. Denk gelirse belki çekeriz. Evet arkadaşlar, dağın içinden, vadinin içinden gidiyoruz. Vay be. Şu tren yolunun tünelleri. Sallanacak çok. Sınırını aştınız. Bence bu tren yolu çalışıyor. Burada gar var. Tren garı. Yani tren durağı. Arkadaşlar, bu akarsuda iyi balık vardır. İyi alabalık vardır. Buralar hep alabalık yuvaları, alabalık olan yerler. Buz gibi suyu vardır. Yaz kış soğuktur suları. Sınırını aştınız.
yavaş yavaş beyaz örtüyü görmeye başladık. Hız sınırını aştınız. Evet arkadaşlar, yolda durduk. Bir güzel çeşme bulduk. Sularımızı dolduruyoruz. Güzel bir su. Hava kayış. Nasıl aşkım? Kayışmış hava. Soğuk. Gerisini siz Gerisini siz düşünün. Her taraf buz. Böyle. Arabanın hali. Buz. Buz. Şimdi devam ediyoruz. Evet, gelir gelmez hemen Miray arkadaşlarını buldu. Başladılar eğlenmeye. İyi mi yuvarlanmak? Hadi bakalım. Bansko'da böyle. Kaldığımız otel. Akşam parkinge bırakmıştım arkadaşlar. Buz. -16. Çalıştı. İyi soğuk var. 5 dakika çalışsın. Şimdi bugün kayak yapacağız. Ne var burada? Şöyle bir alet var. Bansko'dayız. Kayak merkezinde. Aynı böyle. Evet. Tamam. Kayak takımı. Çıtır kızlar toplanmış. Toplanmış bu kadar. Merci beaucoup. Bakın arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yani dinle soruyorum ya da. Yani elimizdeki şartlara birazcık da sizler ayak uydurun. Anladın mı? Ben seni çekerim normalde. Ayağımı biliyorsun. Şunların eğlencesine bakın. Ben gideceğim botlarımı giyeceğim. Nerede ya? Sonra gelirim.
Evet kızlar. Miray. Kızlar kayıyor. Evet arkadaşlar, Bansko geceleri. Sakin bir Bansko. Koronadan dolayı sakin. Festivaller ertelenmiş. Testle gelindiği için pek kalabalık değil. Bizim için de güzel bir oldu. Her şeyi göze alıp geldik. Rahat rahat geziyoruz. Şimdilik rahatız. Korona olur. Evet. Evet arkadaşlar, en ünlü yeri Bansko'nun şu karşısı Cinger. Şöyle yürüyelim yukarıda doğru. Buralara merkez sayılır. Tabii yeni Bansko burası. Eski yerleşim alanı daha aşağıda. Eskiden cıvıl cıvıl bir Bansko vardı. Şimdi sakin bir Bansko var. Çekim değil mi? Boş. Şurası teleferik. Şu çok ışıklı yer olan yer teleferik. Buradan çıktık yukarıya. Şöyle binalar. Neredesin hayatım? Gel. Eğlence mekanları, diskolar cıstık cıstık yıkılıyor. Şurayı da çekeyim evet. Şurada bir otel var arkadaşlar. Kimin aşağı geçerken şimdi dikkatli şekilde baktık. Biz doğalgaz boşa gitmesin diyoruz. Millet doğalgazla sokakları ısıtıyor. Bakın arkadaşlar, bu alevler gerçek. Bez falan değil. Hadi ellerim üşüdü. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, alışverişten geldim. 3 tane bira, bir su, köfte, kebapçı, tavuk, balık, patates kızartması, bir de bir ekmek var arkadaşlar. Burası 24 leva
tuttu. Bunu 8 ile çarpacaklar. Ona göre hesabınızı yapın. Fiyatlar bu şekilde. Evet. Oley. Hadi bakalım. Hadi Miray bir yan bir yap. Yan. Bir sağ sol yap. Haydi Miray. Haydi Miray. Evet arkadaşlar, ortam böyle. Bugün 3. gün mü? Bansko'da 3. günümüz. Biraz kar yağışı var. Motora bak, motora şey nasıl çıkıyor yukarı bak. Aa evet ya. Yakınlaştırabilir miyim acaba? Hammers da burada. Disko arabası. Disko. İlk yardım arabasını gördün mü nasıl çıktı? Gördüm. Onu çektim Metin. Oynasınlar boş ver aman. Biraz rahat. Bugün bulaşmayalım hiç. Hayır. Şu tepeyi gösterecektim bak. Oradan kaysınlar. Çıksınlar daha kolay. Belki de oraya gittiler. Ben böyle gittiklerini gördüm. Ha orada galiba Metin karşıda 3 kişi var ama. Onlar galiba onlar. Bak karşıda 3 kişi var, bundan sıra. Evet yeşil. Bir de beyaz orada. Evet karşıda yakaladım kadraja bak. Çok hızlıydın ama. Ha? Çok hızlıydı değil mi? Ben dedim, korktum ben. Durduramazsın diye ama hep her seferinde durduruyorsun. Duruyor ya. Ne yapayım diyor. Ama çok hızlı gidiyorsun. Salınacaksın mı buradan da? Ha? Hadi bay. Oley.
Evet arkadaşlar, Bansko tatilimizin 3. günü bugün. Eğlendik, çocuklar kızak kaydı, kayak yaptı. Bu video 20 dakikaya geçsin istemedim. Burada bitiriyorum videoyu. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. İzlemede kalın. Şimdilik hoşça kalın.